tibu maru. Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hamu angka dongan sahaporseaon, tabege ma hata ni Debata na tarsurat di Sefanya 1 ayat 7. Hohom ma hamu maradophon Tuhan Jahowa, ai jonokna ma ari ni Jahowa. Ai nunga dipadiri Jahowa sada pelean sipotongan, nunga diparbadiai halak na pilianna i. Berdiam dirilah di hadapan Tuhan Allah, sebab hari Tuhan sudah dekat. Sungguh Tuhan telah menyediakan perjamuan korban dan telah menguduskan para undangannya. I do sahatna. Judul ni turpukta on di hamu angka dongan, Ari ni Tuhan i. Aha do di pingkiranta holan didok ari ni Tuhan i? Adong do halak pintor mabiar, alai adong halak las rohana. Alani do molo ditaringoti si Sefanya, sian hata Sefanya i ma, aha do arti ni Sefanya? Sefanya artinya Tuhan menyembunyikan. Ada sesuatu nubuatan, ada sesuatu panurirang. Panurirangon ni ibana i na mandok ro ibana mandok ari ni Tuhan i ma. Di ari ni Tuhan i didok ibana nangkin i, didok ibana ma i, adong ma berengonta sada, didok di dang i, i ma sada pelean pamotongan, perjamuan korban yang telah menguduskannya. Aha do lapatanna i? Na marlapatan do i, i ma sada peringatan, sada ingot-ingot do hata on. Sefanya salah satu nabi yang mengingatkan hari kedatangan Tuhan. Sekalipun hari kedatangan itu yang harus kita mengerti, apa itu hari Tuhan? Hari Tuhan itulah hari yang kita sebut Kairos. Kairos itu namanya hari Tuhan. Bukan Kronos. Kronos itu selalu berpacu kepada waktu limit yang selalu diukur jam, tanggal, jam, detik, hari. Tapi waktu Tuhan itu adalah kesempatan mengenal dan berbuat dan hidup di dalam waktu Tuhan. Itu yang kita sebut tadi, Kairos itu yang selalu dikatakan hari penghakiman, hari masa kedatangan. Di masa itu dikatakan ada perjamuan. Perjamuan itu apa? Yang disebut, ya, manusia akan dikumpulkan, dan itu kita imani. Ia di ari harorona i, ari na naung nihimu ni Debata sada ari. Las ni roha do i di angka na porsea. Alai haholomon, jut ni roha do i di angka pardosa. Orang-orang yang tidak mau bertobat, tidak akan mewaspadai. Dia selalu tidak percaya yang namanya hari Tuhan. Dan selalu menganggap hari Tuhan itu hari biasa-biasa saja. Maka ia tidak pernah berubah dan tidak pernah melakukan kehendak Tuhan dan bahkan tidak pernah sekalipun mengubah hidupnya ke arah yang kudus dan murni. Ya, firman hari ini juga benar-benar mengingatkan kita. Betul-betul mengingatkan kita supaya kita juga melihat, mempersiapkan diri, waspadai, dungo ma hita. Mari, on do na porlu di hita. Ingkon tasadari hidup ini adalah kesempatan untuk mengenal Tuhan. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini harus jadi berkat. Hidup ini harus menjadi bagian percaya akan hari kedatangan Tuhan. Jadi kita harus percaya, siapa tahu besok, siapa tahu hari ini, siapa tahu, nggak tahu kita. Tapi persiapkan dirimu. Apakah kamu sudah siap hari kedatangan Tuhan? Harus berkata siap. Maka orang yang sudah siap berkata akan kedatangan Tuhan tidak pernah ragu-ragu dalam hidupnya. Jangan pernah langsung nangis takut kalau dikatakan kematian, hari kematian dia takut, gemetar. Itu bukan orang percaya. Yang namanya hari Tuhan itu tidak pernah ragu. Dia akan merasakan bahwa kedatangan Tuhan itu merupakan hari kemujuran bagi orang percaya. Amin. Kita berdoa. Terima kasih Tuhan atas firman yang selalu mengingatkan kami agar kami, Tuhan, mempersiapkan hari Tuhan itu dalam hidup kami. Amin.